Mi e taki a sari fosi, a oi grini bi, bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, miskati efu den taki sani, wantu moro den e taki den yepi bigi towti. A sari fosi, a oi grini bi, bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, miskati efu den taki sani, bika na taki taki sani e yepi bigi towti. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiro. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiri. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiri. Monta Monica prei gi mi, te yu weri Satan tiri. A disi a mi, original a badman, de kari Papa T, so kondreman un opo yesi, arki pure reality. Bika disi a wan tori fu ala dei libi, i si na bun bigi sani e psa leti a un mindri. I si na taki taki sani e tyari a moksi, èn a moksi moksi e tyari a oigri oigri. A oigri oigri e tyari a trobi trobi. A trobi trobi e tyari a feyanti libi, èn a feyanti libi e tyari den go na den grebi. Bika na bigi ai disi de ala e kisi, meki a langa yeye nofo fu den go bai wisi. No luku un bifrow baka, efu a no mus luku un dufi. Efu a lespeki yu wani, bigin e lespeki yusrefi. No meki yu o sa seefi a seefi no lobi odi, bika na wan sani di towti p'pa altijd leri. No kweki wisi ati, bika nyonso yu o wisi. Na libi di un e libi, meki un e luku sma sani, bika na nofo fu unu lobi a moksi moksi. Un opo un yesi, arki na pure reality. Na bad towti papa na a man e kon si, arki mi na oigri. Meki nofo fu den lasi den libi na oigri. Meki si den e doro pe den wani na oigri. Meki si den gwe na den grebi, oigri. Meki nofo fu den lobi a taki taki sani. Ma na mi na bana bon den taki fu da doti. So un trowe taki di meki mi rutu fata doti. Monta Monica prei te yu weri mustan tiri. Un yepi mi wai winti di a fraga fu towti, bika a sari fosi, a oi grini bi. Bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, ma efu den taki sani, bika no moro den e taki den yepi bigi towti. Mi bari a sari fosi, a oi grini bi. Bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, miskati efu den taki sani, bika no moro den e taki den yepi bigi towti. Bika na mati yere a tori a gwe go taigi Susi. Susi teki a tori a gwe go taigi Patsi. Patsi teki a tori a gwe go taigi Maiki. Maiki teki a tori a tori de a strati. I si na Susi yere a tori a gwe go taigi Patsi. Patsi teki a tori a gwe go taigi Matsi. Matsi teki a tori a gwe go taigi Audrey. Audrey teki a tori a tori de a strati. I si na taki te taki te taki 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 sani. Meki a tu patra den da bonu mai koti spikri. I si na taki te taki te taki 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 sani. Meki den feni taki sma no e gbatyi nanga wisi, ma i si na oigri oigri nanga taki taki sani. Di mi e bari den omeni leisi, un opo un yesi, arki. Pure reality fu na ala dei libi. Kondreman, un libi a moksi, un libi a oigri oigri. Un libi a fiti fiti, un libi a taki taki sani. So towti papa de ya nanga un mi e taki. We wan alamala opo un yesi, un arki disi mi bari. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiro. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiri. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiri. Monta Monica prei gi mi, ma te yu weri Satan tiri. Un no dyompo dyompo, un no hari mi mofo. Bika mofo a no doti, ba mofo a no pikin go tro. Ma mi e bari un wan leisi kba, mi no e taki en moro. San na libi di un e libi, san na fasi fa un e go. Un wani mi taigi un fa un tori disi de a doro, bika na un de ora fu siti fu siti a woso. Da langa yeye un na oigri skoro. Un lobi a moksi moksi, un lobi a taki taki sani so. Meki tra langa trawan e begi èn trawan e ando. Mi bari un omeni leisi, na unsrefi un e broko. San na mami wani un alamala meki un yesi opo. Arki bad towti papa, so mi opo mi mofo. Èn den wortu fu Selassie I'a mi e fringa a doro. So mi e begi un alamala, un taki meki sma kon a oso. Bika na den e teki un tori e tyari go a doro. Da langa so yu yere fa yu soro soro. Fa trawan e begi begi, fa trawan e ando. We bad towti papa, mi no e bari un moro, bika a sari fosi, a oigri libi. Bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, miskati efu den taki sani, bika no moro den e taki den yepi bigi towti. I si a sari fosi, a oigri libi. Bun bigi siste, tron bigi feyanti. No weri ede, miskati efu den taki sani, bika no moro den e taki den yepi bigi towti. Taki taki sani di un e hori ini un oso. Meki tra langa yeye un tori de a doro. Ma na ini mi nen roso den ben koti wan odo. Taki na taki taki sani meki Leat moro soro. So arki bad towti na maika mofo. Wortu furu a tapu mi sodro, so mi e fringa a doro. Un alamala ini a ghetto, wani un yesi opo. Taki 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 sma sani un tapu ora ogri skoro bika na nofo fu unu lobi poti un ai a doro. Meki tan langa un no e smeri a tingi moro a ondro noso. Arki bata uti papa mi taki a no mi doro. So na maiki ini mi anu wortu furu mi sotro. So mi e bari un alamala dape ini a ghetto. Kondreman, a tru mi e taigi un taki un no man libi so, un no man libi so. Festo luku den trawan kba, un no man libi so. Fe luku den sma tori nomo, un no man libi so. Heri dei un de a sma oso, un no man libi so. Un no e weri fu tapu un mofo. We kondreman, mi e taigi un taki a no so a sani e go. Un arki bata uti so mi doro na un so. A maiki ini mi anu wortu furu mi mofo. So a fasi fa mi kon mi e bari a ogri skoro.